Eweleke, my country people, good morning, good afternoon, good evening, depending on your time zone wey you take see this video. Country people, e don dey happen again o. This one dey happen for Kaduna today. Today, as I dey talk to you, this one na this evening, they talk say they no wan hear. Even as they put curfew for the state, say make anybody no come out o, make they dey their house. This youth no gree. They talk say end bad government must end for Naija. Na so they dey talk, dey shout. Even this Russia flag wey they talk say they no wan see am for anybody hand for north, they still dey fly up and down. They no care, country people. Omo, no be small matter o. They talk say they no go rest until Nigeria government do something, country people. This protest like this for Kaduna, e don enter another level. Some state don calm down. Today na day 7, but Kaduna say no, no be us. We go do this thing till the end, country people. Omo, I say make I carry this update come una doorstep. Make una see say e still dey sup for Kaduna. And don't forget say you suppose follow us as you dey hear this information. You suppose subscribe to our YouTube channel for more updates. No forget say we dey try for you. The best thing to do for us na to subscribe, share this video, follow us for more updates, country people. Make I leave una, make una watch am. To fa, an fito fa, wallahi an fito. Wallahi an fito. Nan iya mutanenmu ne na Tudun Wada, Tudun Wada, Tudun Wada. Tudun Wada. Gaba da baya.